Nawr, Dan Helen, mae'n wir I ddweud, mae rhywun sy'n plus size fel arfer, ti'n bod yn dewis pethau bagi, llac, a mae yna lot o leggings fel arfer yn y dillad yn does, ti'n gwybod? Lot o lycra, lot o bethau sy'n stretchy ac yn fawr, a sy'n cuddio pob dim, felly ddim yn dangos siap y corff a'r mannau lyflu na sydd ganddo ni gyd. Felly, I bido dewis pethau o hyd sydd yn dywyll, a dyna'r pethau haws I wneud I fe. Yn wedig os ych chi'n falle rhwng seisys, mae'n haws I ddewis pethau sy'n yn stretchy a sy'n dywyll a sy'n cuddio ni, fel rhyw fath o wisg steddfod. Ond na, mae lot fawr o ddewis yn y siope erbyn hyn, a siope'r stryd fawr, siope arferol bydden ni'n mynd I siope Marks & Spencer, New Look, River Island, maen nhw gyd nawr, a mae dyn nhw range penodol. Mae'n anodd credu bod plus size yn golygu 16, maint 16 I fyny. Mae hanner menywod Pryden yn maint 16 neu fwy. Felly mae hwnna'n anodd credu really, bod nhw'n galw fe'n plus size ydyw e. Ond mae'n 22% o y dillad sy'n cael ei gwerthu ar y stryd fawr yn dillad plus size. Ond mae'r dewis dal yn eitha cyfyng. Gweud hynny, I ni wedi llwyddo I ffindo dillad hyfryd un model ni heddi. A mae Jude wedi dod I fodelu ni a mae hi'n edrych yn hyfryd fan hyn. Mae'r ffrog na'n neis. Nag yw e. Adi. Mae'r print man yn dda os ych chi'n teimlo. Mae hwnna'n un peth yn aml. I ni gyd yn poeni am mannau o'n corff ni ddim yn lico, pethau ni yn lico, pethau ni ddim. Ond mae wastad yn dda, mae print o hyd yn dda I guddio chydig bach o'r pechodau yna. Felly mae'r print ar y ffrog mae Jude yn gwisgo nawr, ond mae siap hyfryd i'r ffrog yma, a mae e'n glynu o gwmpas y wast. Mae wast hyfryd gyda Jude, a I ni'n gweld yn y ffrog yma. Llawes lyflu, ffrog ffasiynol. Pam allwch chi ddim gwisgo beth sydd yn ffasiynol, sdim ots beth yw'ch maint chi. A dyna'r beth sy'n broblem yn aml mae bobl yn teimlo pan maen nhw'n siopa, achos bod y dewis na'n fwy cyfyng. Achos y tueddiad yw bod ti'n mae'n cweto'n dy ddillad mewn ffordd, yn dife? Yn union. Ti'n modd? A oedd hwn yn rhywbeth oedd Jude yn sôn, bydd ddim ots dy hi bod fi'n gweud hyn, bod hi'n teimlo bod well gyda hi guddio. Ond mae hwn yn dangos siap y corff a mae'n edrych yn slimach ynddo fe. Mae'n fwy flattering. Mae'n actually neud I chi edrych yn llai. A chwaith, beth yw'n di'r print ti'n canolbwyntio ar un man ac o'r dillledyn, dy lygad I cael ei dynnu bob man, dydi? Na'r peth, a mae hwnna achos bod y print yna. Mwyaf I chi, mwyaf yw'r print yn gweithio'n dda, a felly mae fel bod e mewn proportion. I ni wedi rhoi bag mawr I Jude fan hyn sydd eto mewn proportion I maint y corff. Weithiau mae bag llai yn edrych yn rhy fach, ond wedyn I ni wedi rhoi bag llai gyda'r gwisgoedd nesaf I ni'n mynd I edrych ar. Ond mae'r silhouette yn hyfryd, a dyna beth sydd eisiau canolbwyntio ar o hyd. Reit, I ni wedi recordio ambell outfit arall. Cyn I ni ddechrau, felly beth yw'r ail wisg sydd ni fan hyn? Mae'r ail wisg sydd ni fan hyn yn wisg clasurol iawn. Cot goch sy'n byd neisach ar gyfer yr hydre a'r geia na cot goch. O'n i'n gweud yn gynt, mae'n rhywbeth sy'n sefyll mas, a mae hwn yn aml yn rhywbeth mae bobl sy'n fwy ifaint yn ofn gwisgo lliwiau llachar. Ond dyma hyfryd mae hon yn edrych. Gwisg hollol syml, clasurol, crys tigwyn a jeans. Nawr mae jeans yn rhywbeth mae lot o bobl sydd dros maint 16 yn poeni am wisgo a'n ffindo fe'n anodd I siopa am. Ond mae dewis, mae'r defnyddiau sydd ar gael nawr a'r steiliau sydd ar gael. Peidiwch bod ofyn mentro I wisgo skinny jeans. Mae'r jeans mae Jude yn gwisgo fan hyn. Mae yna stretch yna nhw. I ni wedi
paro'r jeans lan gyda trainers. So mae'n wisg hollol gyfforddus, edrych yn lyflu fyny siopa bnawn di Sadwrn. A mae'n olwg ifanc iawn yn dweud Yn olwg ifanc a ffasiynol iawn. Just meddwl am sut i chi'n rhoi pethau gyda'i gilydd. Reit. Mae gadael y got a'r agor yn edrych yn dda fyd o ran bod yn flattering. A mae gen i un wisg arall ar ôl. Un wisg arall, y ffefryn fi'n credu oedd hon, a mae'r ffrog yma yn hyfryd. Mae e'n dywyll, mae e'n las tywyll, dyw e ddim yn ddi, a mae'r rown y gwddf fan hyn, mae'r fi yn dda iawn os ych chi'n fwy o faint. Ond mae'n glynu mewn ar y wast, tynnu mewn ar elastig ar y wast, hyd neis. Mae'r ddelwedd yma'n ffasiynol iawn ar gyfer y tymor yma, a mae'r ffrog yma yn enghraifft perffaith o'r ddelwedd ffasiynol, yn eto yn glasurol, yn glynu'r corff, a ddim yn ofn gwisgo rhywbeth sydd yn tynnu mewn ar y wast. Dim angen iddo fe fod yn anferth o ffrog. Felly mae hon yn edrych yn hyfryd, fi'n meddwl ar Jude. Ac wrth gwrs bydde'r ddwy ffrog, y ffrog mae Jude yn gwisgo fan hyn, a'r ffrog yna'n edrych yn wych gyda'r got goch na dros y top. Wel, nathon ni drio hwnna gynt, just mater o roi nhw at ei gilydd. Ond na'r peth, dewis pethau sy'n cyd-fynd gyda'i gilydd. Ie, a peidiwch bod ofn lliw, na ni. Yn union. Ie. Digon y syniadau. Ie. Diolch, Jude. Diolch Jude, ti'n edrych yn lyflu. Edrych yn hyfryd, hyfryd. Diolch ti Helen. Diolch.